Malawi Today. Sungupita umene kujaku makaonererayi ali ndi ntchito ndikuyesa ngati mwina ziwiri ngati sali zitatu. Ntchito yoyamba ndionesesa kuti amene akupanga zionetsero aja akupanga zionetsero zija malingana ndi lamulo, sakukasokonezanso anthu ena amene za zionetsero sakupanga nawo, kuteteza katundu, miyoyo ndi china chilichonse chofunika kutetezedwa. Number 1. Number 2, kusabwereso anthu ena ozachosera ufulu wawo anthu amene wawa kaya nyamula zikwanje kasana nyamule chikwanje, koma ngati pakubwera gulu lina la anthu lofuna kuzasokoneza zimenezi akufuna kuphwanya malamulo ndi achitetezo amenaso agwire ntchito. So posachedwa patakha tikuona ngati kuti zimenezi zikumavuta pakutha pa zonse pakumabwerano ma blame game yawo ndi awo. Issue izi sindikufuna kuziwa kuti akupanga ndi ndani, koma zimene zikupangidwazo ndi zolakwika. Gwirani onse, even atakhala kuti akumenyana kaya ndi atu ambali imodzi, agwireni azikanena okha omenya nawo kuti ife timamenyana koma ndife ambali imodzi tinasemphana zinthu, koma izizi zomati anthu ena afe kumabwera mazayankhulira on behalf wa zinthu zimene zikutivuta. So we are failing to manage my issues awawa bwinobwino chifukwa chokuti paumalowererano za ndale pakumazabwerano akandale kamene kamazakhala m'mademo. Ena opanga mademo amakhala ndithu alandira ndalama kwina kwake, atakati kumva ndithu zinthu anthu akuyankhulana kumbaliku ndi tipita kumene kuti kapanga zakuti zolakwika zokhazo because then akuyuza ano maufulu aja kulowesa mundale. Ena otumiza nyamata okakhapa anzawo olakwaso okhawo because akupangaso zifukwa za ndale kufuna kasokoneza zinthu. So tinene zoona timayenera kuti tizipereka ulemu kumalamulo akulu a dziko lino amene adapereka ufulu anthu ochita zionetsero. Wanda zikuoneka kuti timadikirira Alfred Gangata apapa zikuoneka ngati afikapo ndithu pa line pano Alfred Gangata. Ndingopempha zokuti anzathu a technical tithandizeni ndithu kuti Gangatawo abwere pa line posachedwa pompa tikhale ndithu tikulankhula ndi Alfred Gangata. Ndi in just a minute Alfred Gangata tiyembekezereni ndithu tikhale tikulankhulana nanu posachedwa pompa. Alright, nde palaini paso tili ndi Moses Kunkuyu. Mwina tiyambe bwaloli koma timafuna titayamba ndi Alfred Gangata sinanga zionetsero akonza ndiwo ndi atifotokozere kuti kodi akuti zionetsero zimenezi cholinga chake ndi chani. Tatipase kasigijoni kakulinjikacha ndinkoke ujeni unkosi ayike Gangata kuti ayambedi atiyambire atiuze kokuti tilowere. Zikuoneka kuti Wanda apa chilichonse chili mchimake. Chibwino. Mwadzuka bwanji Honorable Moses Kunkuyu? Hello. Mwadzuka bwanji Honorable Alfred Gangata? Sindodziwa ngati mukundimva Honorable Alfred Gangata komanso Honorable Moses Kunkuyu. Mwadzuka bwanji Honorable Alfred Gangata? Pakuoneka kuti pali anthu pa line ipo. Pakuoneka ndithu kuti anthu ndithu alipo pa line ipa komano Honorable Alfred Gangata ngati mukundimva ndithu tilankhuleni. Mwadzuka bwanji leya? Ndadzuka bwino gaino. Ndadzuka bwinonso. Takulandirani ku program yathu yakulinji tsiku la lero. Ndathokoza kwambiri. Moti timadikira inu kuti mutimasule ndithu mpulogalamu iyi. Ndathokoza kwambiri. Tinaona mutalemba kalata ndithu ku konsolo ya mumzinda wa Lilongwe yowapanga notify kuwadziwitsa kuti muli ndi chikonzero chochita zionetsero lachisanu lino limene lili kuseri kwa mmawa, ndipo tinaonanso kalata kuti
akuyitanani kuti mupite ndithu ku stakeholders meeting mukakambirani. Mwina tangoti fotokozerani kuti nkhani yokonza zionetseroyi ikuyenda motani ndipo pakadali pano ili pati. Ndathokoza kwambiri pondifunsa komanso pondiwatsa mwayi kuti mwina ndithoka napo program imeneyi. Zonse zimene zichoyamba leya ndimafuna ndilongosole kunena kuti chifukwa chani ndatenza maganizo amenewa. Maganizo amenewa anabwera ndicholinga chonena kuti mayi muno anthu ambiri akhala kufuna makadzionetsero, koma mayi Congress Party ndi zigawenga zawo akhalamo akumaletsa anthu ola makadzionetsero. Ndimene motere chiyambire nicho kuti boma la Congress Party liwe mboma amakhala amapita pansewu, including the president weniyo ndi Dr. Mariam Chilima. Anthu onse tiwana muno osanya chimwendo ayina nkaka mention mene onse amene ali mbomamo amakhala apita mademo ndi gulu la anthu kukaphwanya kuwayenda pansewu, ndipo amathokenso pansewu ponso opanda even chionetsero opanda even chilolezo. Kunena pano ali mboma akulamulira. Kupatsa chisoni anthu onse amene anaphwanyika katundu wawo chani mpaka pano palibe chimene analandira ochipepeso. Kupatsa chisoni kwambiri nchonena kuti alipo polisi mmodzi nthawi zonse zija anatuza moyo wake timati ayimedi kwansungi kuja, koma mpaka pano ochipepeso olokhazisa tsiku mayi muno kuti adzikubula munthu ameneyo mzimake usemumtendere. Ndende kumaona kuti akatapa tinthu ichi anthu amenya pambowe adatemedwa angafuna ngopanga peaceful parade osose zionetsero yayo mombaite chabe adatemedwa aphwanyidwa magalimoto kugwera pongwe. Anthu anapanga identify anadziwika anthu momwe kwaona osamangidwa mpaka lero. Ndipo ankafuna pakasoma demo kachikena pa community ya anthu anakatemedwanso. Zakhazwira zinthu zambiri muno Malawi. Wina pa David Tem adapita pa community kumene kamba demo adatemedwa apanopa tikamba pano anayikidwa m'manda adamwaliranso. Ameneyo ni Samora DPP. Kuona masitali yonsewa amene achitikiramo kukhala basi nkuona kuti masiku servants amene amachokanso nawonso kutaka machi anatemedwanso chaka 18 paja. Ndizoti zichitike mu Malawi. Ena tikaliza kukhala basi ngati Malawi okhudzidwa munthu wokuti khala mtano momwe muno munthu wokuti ndakulira mayi momwe muno ndikuona kuti izi zilekelera tizi mayi munomu muthambika nkhondo. Poona kwambiri kuti atifitikira mumasankho anthu ali mpulano ipa yolakwika yofuna kuti Amalawi asadzakavote, Amalawi adzitemedwa, kuyika mantha mwa Amalawi kuti Amalawi akhale mantha adziwa anthu akatimenya tikatuluka anthu asayankhule. Mwachitsa munda wa party system moyo wankhanza. Ndiye ine ngati nzika ya Malawi komanso ngati munthu mmodzi opanga business mu Malawi ndinaona kuti ndichanzeru kuti tipange anti-virus holy demonstrations fado bwerani. Ndicholinga chonena kuti tipemphe kwa MCP komanso kuboma ilili kunena kuti sizoyenera kuti munthu afuna kupanga mademo amtendere adziwa mutema. Tikhazikitse bata mayi munomu tikayendera Malawi mwamtendere kuonesa zionetsero kuno kuti Malawi ndi mmodzi mayi mwamtendere zotematema nayo zithe. Ndiye cholinga cha mademo amene wawa oona kuti Malawi akungomukira menyedwa mwina amachidule ndi lokosomotere moleya. Chabwino zamveka ndithu komano tisana lowe mwakuya pa kalata yanu imene mwalemba kuwapanga notify a DC a consolo ya Lilongwe. Mwayikapo ndithu mataito awiri: Concerned Citizen, Vice President Central Region DPP. Koma mwati mukupita kunsewu ngati Malawi okhuzika mukuzisiyanitsa bwanji ziwirizi ino ngati wa DPP komanso ngati Concerned Citizen? Ndinadzipanga introduce mukanda ndithu kunena kuti choyambirira na longosowa chimene munthu ndili kuti munthu ndipoyamba atu ndisanakhale wandale ndipapaka business ndipo ndimfa business anthu amatidziwa kuti ngati munthu business wamkulu muno Malawi oseba business wamba yayi koma wamkulu wa business Malawi munomo kuti ndimadziwa business kwambiri komanso ndima business anga akulu muno Malawi chinamba ndi chimenecho. Chanamba 2 munthu une ndine Malawi amene amabwera kudedza
amene akulira m'malawi munomo. Number 3, munthu une ndinenso vice president wa chipani cha DPP. Zinthu zimene zinazilongosonjo ngatavetsetse kuti munthu achipanga madenemone ndikupita kumsewu choyambirira kuti ndine munthu wa business. Number 2, ndinenso wa chipani cha DPP. Koma zonsezi angasazitengere kuti ndine wa business komanso kuliso ndinenso wa chipani cha DPP na vice president. Koma ndikupita kumsewu kaenda ngati nzika ya Malawi yokhudzidwa imene ndikuona kuti mpoko lake kwambiri ngati sipaziwa munthu wina wodzuka kuti chilo chene ndiuthe. Ndiye nadzilongoswa ndithu ndekha pambali kuti ayi munthu une ndikusiyanitsa kwambiri. Anthu asatengere za dale, anthu asatengere business yanga. Koma ndinenge Malawi naliyese ngati pamwe mulino naleya. Anthu asatengere kuti mmagwireso times koma kutengera kuti ndileya malikano Malawi. Moti mutimasule kuti mukupita kunsewu mutavala zipewa zonsezi zitatu kapena mukupita kunsewu kukatsogolera mademo ngati ndani? Ndipita kunsewu kukatsogolera mademo ngati Gangata, osati ngati wachipani kapena osati songa munthu wa business yayi. Koma ndikupita ngati nzika imene anamiwa aja anatemedwanso. Okay? Ndipita kutsoma mademo ngati amayi onse akhala amasiku onse matsaja anatemedwa aja anthu okhudzika ndithu kudifa Malawi. Ine ndikuyimira anthu amenewo onse amene afuna achita muno Malawi mu dzina lokapanga mademo kapena akumenyera ufumu muno Malawi anthu amene akuvutika. Ndiye ndava ngati Malawi ndikupita mene ngati nzika okhudzidwa u DPP ausiyapo business wanga ausiyapo koma ndikupita mene koko kuti bwetse bata muno Malawi. Cholenga changa ndi chimodzi ibweretse bata muno Malawi. Izi zisiye chifukwa ndikuzileya ngati sisama Malawi munomo mukhala nkhondo yoopsa masiku abwerawo chifukwa anthu akuzika zoyipa. Sangamateme anthu ame ili pompo, sangamateme anthu polisi ili pompo, ndipo polisi ile kuonetsera mayala anthu kuzitunga polisi mwamenye nawo anthu mukunduza ndi masiku abwerawo Malawi muno mukhala mtendere. Funso langa lomaliza wandapa nayenso asanaponye funso lake kuti timvenso kuchokera kwa Moses Kunkuyo ndilokuti ma demonstrations amene anachitika sabata yatha anthu ena amati anthu amene akupita kunsewu atumidwa ndi chipani cha DPP. Inu mwatulutsa kalata ena akuganiza ngati kuti DPP yakwiya kuti anthu ake ena akhapidwa ndenayonso yachosa chigoba ikutuluka kuti ikapange ma demonstrations. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pa nkhanizi? Choyamba ineyo sindinapanga kuona za mademozo ndimango yang'ana akamapanga mademo ndipo masiku ano kuli AI layer ndi application imene amatatu mwayankhula kupangana conversation ngati kuti mwapanga ndewa chimachona maina za kuti ku DPP amapanga mapulani okuti atunanamiwa lona ngati mbodza zaidi. Kodi tine kuti zimene mkapanga achakwera two zinalipo ma conversation nda mtambo achina trapensi kumati akapanga mademo kumachita kwaona kuti awende limodzi yawo iwacho ndamene ankamanga zimenezo zimene ankamanga iwacho padzana akuona ngati kuti ife sitipi tipanga zimenezo koma nzosena nato anamiwa anapita mansewu kapanga zawo ngati constituency asaphalire DPP ndi mavuto amene waja apanga ndetu nkulakwitsa. Kodi amene atumayo ndi ndani? Ndikoza ngona DPP anatuma anthu amene atumayo sakuwatchula ndi ndani anatumawo mpamene padzana paja timatha kuona tuzithuzi zachakwera antambo awankhana akambirana mademo ali mawo timatha kuona ta achakwera ndi timu yonse kutsala kupita mademo amene ankapanga mademo kunsewu MCP for the DPP. Koma ine apa ndikupita ngati Malawi tonde asaphatikizepo yayi chabwino asaphatikize zimenezi agangata wanda hiye nkhani imeneyi tumangokokerana chifukwa chokuti kumakhala ndi element ya ndale ngati mwache ndiye samutha kundivomereza kuti even inoyo mmene mayankhula papa mwayesesa kuti zitsanzo zimene mugwiritse ntchito zooneke kuti mwina ndi za ku Central Region
takhalapo ndithu ndi mbuyomo even anthu akugendedwa ukutcholo uku kumulanje kuswedwa simunaperekepo mwina zitsanzo zimene zizi chifukwa mwina muziwa kuti mbali imeneyoyo anthu akhoza kuyipanga associate ndi ku DPP nde inu andale amene mukuonesa kuti ndi amene mukuwapangisa Malawi kuti azikukana mapanga mukhozanso kubwera panopa nkwalumikizisa Malawi kapena mungufunabe kukulezera moto fa pali nkhani zambiri zimeneso even amene akumayankha mafunso amanena kuti kodi mesa DPP so mapanga mumablemana andalenu inu pano mwangonenapo za MCP zokha sindikuziwa ngati mungabwere pa wireless pano nkuvomereza kuti inunso ngati DPP zilipo nkhanza zina zikwanje zina zimene zidatuluka ndi inunso a DPP kukhapa anthu kugenda anthu mungavomere pano imene yowanda ine nkulisana mbendale ndipo ndikuyiwala niliti chifukwa ine mono nsetsa ndale zanga ndangoyamba ndapita convention chakayathaji kumenda kwa mpano vice president munthu mwanga wose ndinaye ndikupanga business ndangobwera kundale kupompano ndezimene sinaziona yayi mwina mwina ndikumbutsa kapeza zithuzi ntaona kuti zinaza DPP zepenayi musana masuku ano makhaso ma photoshop amene anthu amathawa maka chithuzi kura udanga wanda kuikapo mkumuru waleya anthu kumara kuti limesa wanda ngamuna nanga khabaji mabere zimene zilipo dziko pano ndezithuzi zimene sinazione komanso nkhazi zimene sinazione koma rine majonda mangapo mletsetse ndipo mulungu wanga ndi mmodzi ndanena kuti mademo awa ndi antivirus hole demonstrations ukhale sabata ubweretsa Malawi kwakhale mapemphero ndi umodzi ndipo nenenso kuti amene akabwera umene koko aliyense muzikachitanso mapemphero mukuyenda choncho waislamu kaya khristu bobwera mademoko abwetse baibulo tukimba nyimbo za uzimu kuchopa community paja mpaka fe wa DC mapemphero antendere ma demonstrations antendere opemphera oyena zimunyera kuti choipachi chimabwera pachi pakati pathuchi chichoke chifando nena kuti mulungu wina atori muthawi ine masankho amene akubwera mulungu akudziwa kalekha kutoko ine ndiye anthu enawa tisavutike iyayi ndi anthu asavutike chabwino Gangata takumvani tili ndi Minister of Information nduna yona zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu tili nawo pompano takulandirani olemekezeka mwatsatira bwinobwino ndithu zimene afotokoza Gangata kuti akupita ku nsewu posakondwa ndi zimene zikuchitika pano muboma ili titero sinanga zikuchitika ndithu nthawi yokuti muli pa chiwongolero inu mukhoza kulankhulapo zotani choyamba tikupatseni moni inoyo aloya maleka ano bwana Msisa komanso bwana Gangata mwazukuba moyo vatsa ine panaleya manandana Kunkuyu noseno that's bwino ina minister tatsuka bwino kaino tazuka yedu nangemoni ni mafuna munkane moni ngwatose peza wanga peza ndambetsera nawo nkhani yose imene afotokozera abwana Gangata awa nde anenapo kuyankhula kwawo kuti iwo akupita kuma demonstrations ngati zika ngati wa business komanso ngati wandale chifukwa chokhumudwa kuti ndi michitidwe echipolowe imene ikumachitika mdziko muno nde ayambirira sentence yoyamba in the very first seconds achula kuti zimene zikuchitika ndi Malawi Congress Party tulamonso atsogoleri Malawi Congress Party mwe amene akuti kuchita zimenezi ndimafuna choyambirira ndiwayamikire iwowa chifukwa chokuti as a young man amene ali akhoza kukhala nkuthekera kuganiza in a crafty way umakhala ndi kachitidwe kako ka political posturing kuti relevance idzikhalapo ndipo ndiwayamikire kuti in the ranks and fold of DPP for one to rise to a position of prominence kachitidwe akaka in the thinking of DPP akhonza kuwalozadi kuti nyamata organiza bwino. So what is happening is actually an act of political posturing kuti munthu aoneke kuti uyu alapoyo amatiyimirira
Kachiwiri ndimafuna titakhala ndi mafunso amene Amalawi tiwathandize kuyankhanso to the questions that they may have. Ma demonstration kapena ma protest imakhala njira imene mukufuna mukaperekere uthenga ndi cholinga chakuti mwina kachitidwe ka zinthu zina kasinthidwe ndi amene ali ndi kuthekera kapena udindo osintha zinthu zimenezozo. Mwina chomalizire end game chimene amafuna kuti tikamalizire kuti demonstrators aja amaliza akuti akafika kwa DC kodi akukampempha ndani kuti aleke mchitidwe kapena alese mchitidwe wa zikolowe. Chifukwa chakuti ngakhale mkufotokoza kwawo anenaza kuti iwowo ayamba ndale kumene anapita ku convention kumene, koma atayamba ndale akuyiwala kapena sakutha kukumbukira kuti iwowo ali pa msonkhano anyamatawo ayankhulapo zokathana ndi MCP. Anyamatawo ma regional governors ayankhulapo amene angavale cha MCP ameneyo tenthani iphani. Anyamatawo apitapo kumsewu ndikukagenda wanthu ndikukatembenuza magalimoto opangidwa brand MCP. Iwowa koma mukakumbukiridwe kawo akuti sangakumbukire zimenezozo chifukwa chakuti ndale iwowo ayamba kumene. Choyambirira ngati tikukanika kukhala honest zonse zinetunena apa ayi munyamule mabaibulo ayi munyamule majani Amalawi akhoza kusazitenga seriously. Tayamba ndikubwera ndikuvomereza mizimu yoyera imene tikuitchulayo itikankhe kuti iwe Alfred Kangata vomera kuti inuyo ndi inunso dzifwamba ndipo mukupita kuti mukalape kuti tasiya mchitidwe wawo chifwamba osakhala kukanena kuti sitimakonda mchitidwe wawo chifwamba ayi koma kuti tasiya chifukwa kuganiza zosiya mchitidwe wawo chifwamba ndi ufulu umene Alfred Kangata lero akhoza kuganiza kuti ayi enough ndasiya. DPP akhoza kuganiza lero kuti enough ndasiya. Onabo mwina musana pitirire kwambiri mukufotokoza kwanu. Sinanga tufuna timange Malawi. So kuti tikufuna titero. Ne mwati choyambirira ndikuvomereza. Onabo mwati choyambirira ndikuvomereza. Tibwererenso kwa Alfred Kangata. Sono mubwerere ndisana. Onabo mwalekeza pakuvomereza ndikupasani mpata mupitirize. Akunkuya apa kunena kuti choyambirira akuti ndikuvomereza kuti ife timachita zakuti koma tasiya kapena muli ndicho kuti muvomereze tisanapite kutsogolo. Osati timachita zakuti komano akunena kuti kuvomereza kuti ife tidali zifwamba nafeso pano patalapa taona kuti mkhalidwe wa chifwamba si wabwino mukukapangaso mukalapaso kuti nanunso ukhalidwe wa chifwamba si wabwino umene mwakha muchita mbuyo ngakhale inu musanalowe ndale. Ineyo ndine motere ndathokoza kunkulu kunena kuti mchitidwe wawo bodza siye chifukwa ndi Malawi sadzamangika chifukwa akuona chiono lione ndichi mpaka pansi afuna kuvomereza. Ndipereka example ikulu kwambiri akanama kuti ndege ikuyenda kuchikwangawa tikhale pa demonstrations. So inu mwakana chidule tinene kuti inu mwakana izi zimene akuya nina zimene akukambaza kuti ndi mtsogoleri wa chipani ine ndi vice president of Central Region zimene akunenazo kuti anthu anenera kuti mukapeza munthu tenthani nanga regional governor ngane zimene akambala sana kwa zimene nanga funso ndilo kuti mukukana kuti inuyo simukulapa yes or no mukati ayi ndi kuti tibwerereso kwa mkulu kuti anene kuti ayi ndikukana chabwino apachani ngenapo chakwe. So tibwere kwa inu onabo kunkuyu sina ngati tipite limodzi pankhani Kangata kuti IMCP ndi amene ndithu akutuma anthu kumapita kumakakhapa anthu ndi zikwanje. Inunso pamene papa potengera mawu anu kuti chofunika ndi chilungamo kunena chilungamo kuti mzimu woyera tikutchula pa utithandize inu olemekezeka mukukana kapena mukuvomera. Leya mbona ndidula ndikupereka ma opening remarks
and pamene timafuna kuti apapa musanapitirire tikhale limodzi mukupitiriza ma remarks anu sinanga mwatitengera apa tilipa ndinu kuti chofunika ndikuvomereza nde timafuna kaye avomereza Gangata nanunso mbali yanu muyankhule kenako tipite chitsogolo kuti mzimu woyera akutchulidwa apa Gangata mapemphero akachitikewa zitithandizenso nde timafuna inu muvomere kapena mukane kuti Gangata ananena mu ma remarks awo kuti anthu awazi kwa njewa akutumidwa ndi MCP inu mukana muvomera ine ndimafuna kuti mundilole ndifotokoze zimene ndithere nazo kumayankho amenewo inu tonabo mufotokoza ndipo nthawi itakubweretsani pano kuti mufotokoze koma Gangata akana timafuna nanunso mukane kapena muvomereze. Yes or no, honorable? No, listen, inuyo musandipatse funso limene ineyo ndinapereka ine ndimayankhula kufotokozera kumene kuti munakangoti just an extra minute mwina simunakandifunsa funso limenelo so ndikupempheni funso lomundifunsa koma allow me ndingopitiriza ndi 1 minute where I believe kuti okay, that's fair. Have a 1 minute and you come back because it when atilape tose ba. Yes, you have a minute, honorable. Choyambirira ndi admission ya kulakwa. Admission imeneyo ichokere mbali zonse. Chifukwa chakuti simupeza mchitidwe wa ndale umene ukuchitika wachipolowe umene kulibe dzanja la ndale kuseri. Anayankhulapo a Richard Chimwendo in Parliament, Secretary General Malawi Congress Party. Kuti zimene zikuchitika zitu, ma major political players zikomo, DPP and MCP akhozopezeka at 40. Ndiye wina ngakhala atadisalira nkusavala makaka. Koma pamene mapeza kuti wina wamenyedwa, winayo ambuye yake kudzuka nkumadandaula. Zimaonetsa kuti awamenya nawa ndi awa anayankhula amatonga tsana. Kunena kuti the two warring functions are clear in this case. Pakuti mukaona zipolowe zikuchitika padakali pano musadabwe kuti wina amene ali mbali ina wina mbali ina sikulephera kupezeka MCP ndi DPP. So the two must first come to admit kuti nkuteka kuti tapanda kuwatuma koma ana athu akhozopeza nawo kupanga chipolowe. Ndiye ndikuvomereni motere kunena kuti zikhoza kuteka kuti anthu amene ali sympathetic to Malawi Congress Party akhoza kupezeka kuti pena pake akhudzirika ndi chipolowe. The same can apply to DPP. Koma kutuma kwa anthu amene wakapena kubwera kwathu poyera as leaders kusakhale kopita menanga chilile kholo kupita ku skulu nkukauza ahedi kuti mwana wanga akumachita ndewo ndiye ndikupemphera kuti mudzileretsa koma kholo ku nyumba liretsa anawo anayi musakachite ndewo ku skulu. So what my brother Alfred is doing is to go to school kukauza ahedi kuti mwana wanga ana athu akumachita ndewo mudziwaliretsa koma akhale ndi ana awo ku nyumba. He's saying kuti a regional governor outside and you are a deputy president for the party which is a national party. So not ugamba as a politician. See no politician akuchigawo chimodzi. Then a politician achipani it's a national party where violence is propagated in the eastern region by a regional governor. Inunso ndi janunso. That's what I was saying. So kunena zona za inkwaudi anthu they fuel these acts of violence. Tikapanda kuvomereza chimene chichi tizikubweretsani no auje na newspaper kumango yangu anthu andale amene takubweretsani pano so sitifuna kuti olemekezeka tizungulire tikufuna nkhani mukumbukira bwino lino munabweranso pano kuti nkhani tingoyipanga deal mmene ilili osazungulira so I wanted you I know you have systematically mwina mwayankha motero mwandale but I wanted you to come out clearly kuti are you admitting kuti anyamata azikwanje aja ndi anyamata a MCP as honorable Alfred Gangata akuyankhulira? No, in a setup imene kulizwana zambiri tingayankhule conclusively kuti anyamata aja na MCP. So admission imene mukuine nayi kuti pofunika poyambirira kupanga admit as Malawi Congress but ndinu nduna yazofalitsa nkhani komanso ndinu wachipani cha Malawi Congress muliso ndudi ndo ku Malawi Congress Party. What are you going to admit in this conversation that we are having? The admission that I am making as government spokesperson is that the always on my regions osiyana mukampeza wa DPP akozokhala involved, wa MCP akozokhala involved, wa UDF akozokhala involved, depending on where the borough is kuchitika. And handle himself akozokhala involved. So where mwaona kuti itiregezo mzina itiga demonstration awa. Ublanta peaceful.
kulilongwe violence, kumangoji ama demonstrations iwe akapanga ataki malo ena. Kumene kulimeze ndi stronghold ya chipani chinaso. But who would you say was responsible in Mangoji for the fracas? That's why I think zilengera zikuchitika kuti koma konseko mumpesa wa chipani china chake. Mezi nali kusanama anthu amachula chipani china. Mbali ina amachula chipani china chimene mwina CDPP. So konseko mumpesa kuti depending on who believes kuti mene ndi territory yake akuzoponya mwapo. Ku Central Region Honorable Konkuyu, we should take this conversation forward. Ku Central Region zimene zinachitika zachizikwanje. When we start limiting these discussions to a particular region, Wanda, if we narrow it to a region, then mukutanthauza kuti au kuwapanga ndakuti kwina kwakapanga kuti ndi let's condemn it in its totality. Because mukakusaine ndikambasiza kwina kumene yasafari. chimene chikuvuta papa honorable minister ndiyo kuti zikuoneka kuti mbali palibe amene akufuna kugonjera nzake mwachitsanzo chimene tinapereka pano kunena kuti honorable Richard Chimwendo inuyo ndiyo amene muli kuboma mukulamula padakali pano adalankhula kuti zinazi kuti zitempo ngofunika kuti iwowo ndi secretary general anzawo wa chipani cha DPP ujene Peter Mukito angokumana akambirane. Kodi who must initiate that? Because pamene tafika apa sizinafike pokuti anthu muyankhulisane pa nthawi imene pakufuna kukhazikisidwa bata kuti anthu tiyeni tisiye zimene zikuchitikazi amayenera kuti ayambise ndi ndani ifa zikuoneka ngati alisa kudikira nzache kuti apange and no one is accepting kuti they are at fault. They are always pointing a finger at the other part. So zikuoneka kuti iyi honorable ikuvuta. Is it not maybe government that has got a convening power kuitana nokuti tabwerani tikambirane izizi zithe apa mene tikunene pano pali esa atengepo responsibility of what they have done, also atengere inuso mutenge responsibility of your part and then agree on the way forward. Who must initiate that? Bwana honorable minister. Akuoneka kuti akunkuyu network line yawo inapanga komano shortly ndiye kuti akhala ndithu ali pa line pa koma Honorable Gangata mutimva. I think Honorable Gangata ndithu ali pamenipa mwamva zimene ayankha akunkuyu mukupita kunsewu ndi inu politically tithakuona zokuti Wanda kuti environment is politically charged. Yes, komanso funso lomwe mafusa kunkuyo kodi ngati tikufuna kuti tilolerane akuyenera kuti ayambe ndi ndani because zikuoneka kuti inuyo ngati ya DPP mwina mungoloza chala ku MCP without in also accepting zina mwina zimene zikuchitika zosakhala bwino kuphatikizapo zogenda nazi zotani ndi mwina tikanayamba pamene popo ndikuona kuti a technician athu akuthamanga koma mmodzi wanenapo apa watumiza message yake akuti kodi sizingatheke kuti ayimiseka mademo wo kuti ana afumfolo akulemba mayeso ndi mademo ngosa panganika akuzokapezeka kuti kumene kuja alowera kumwera. They've gone south kena kasokoneza zimezizi sikuti asapange koma can they try to consider that ndemwina akabwerera palaini kwa Gangata ndi anzawo tikhati kuyankhuliza. But if you ask me layers we are asking anzathu kutabwere chinkulirano cha mbuzi Alfred Gangata alipo so alipo ndimaona kulankhulana nawo alipo ndithu hapo palaini. Okay, univa Gangata chifanda wa technical kuja ona ngati chinkulirano cha ndewu cha mbuzi komano ndi mmene akulankhulira anthuwa Wanda sendodziwa kuti ndikulakwika kupanga conclude kuti awa amene apita kukachita mademo mbali inayi akuganiza kuti ndi a DPP. Yes. Awa amene apita kukapanga atagi anthu enawa akunena kuti awawa awazi kwa njiwa amene watumidwa ndi chipani cha MCP. Yes. Chifukwa sizingatheke apolisi nkumango yang'anira anthu azikwanja amene ali chipani cha opposition. Yes. Amene kaagwire ndithu kuti achitise manyazi kuti mwaona awa nda chipani chakuti koma ngati apolisi akungoyang'anira kuzisiya zinthu chonchi ndiye kuti awa nda MCP. So admission amanena akunkuyu ija kuti mbali zonsezi zimayenera kuti zivomereze
kuti ife ndi awa koma zikuoneka ngati kuvomereza kwake of course tikhoza kunena kuti mwina in other way mwina kuvomerako mwina kwachitika I don't know ukuiona bwanji chimene chikumachitika pa aliyense akuona ngati kuti akavomera achipa anthu amona ngati ndiye wachifwambayo chani so kukhala chinkulirano mmene manena muzambusi yayikazi ndevu yayimuna ndevu kuti tikusiyanisa kuti apa pasukhala bwanji number 1 number 2 apa pali nkhani ya ndale as long as aliyense akulowisapo ndale muona kuti nkhani ikhala yovuta chifukwa timayenera timwina tichose ndaleze nkuyang'anisana ngati ife Malawi amene timaziwika kuti ndife Malawi okonda bata pakutha pa zonse teni tichosepo izi zauchifwambazi andi kuti zimene zizithe aliyense akuyenera avomere chifukwa zikamakanidwa izizi wina savomera chifukwa choti safuna kutchipa kwanzake safuna kugona kwanzake that's why mafunsa kuti akuyenera kuyamba ndi ndani so it's a question of kuti wankulu akuyenera mwina sometimes kunena kuti mphanga izi sizitithandiza sometimes mwana ujaso amazapanga follow suit but here is an issue tili nthawi yokuti tili kupita kuchisankho anthu are very sensitive to so many things so the environment is politically charged yes so decision ina yake utakhala kuti sunaipange bwino ikhoza kukupwetekesa anzako usatha kuukira iweyo ndamene kapanga zakuti look at what the cost of what you did there so I think that's where the problem is wanda abwera Alfred Gangata komanso Moses Kunkuyu utha kulankhulana nawo zicha umafuna kulankhulana nazo ose ndithu alipo apa honorable ndinimafunsa ineyo kuti mene zikukhalira papamo kuti tikukokerana kodi amene akuyenera kuti amfikire nzake ndi ndani ndimapereka chitsanzo cha zimene munanena adalankhula achimwendo mnyumba ya malamulo kuti I think iwowo ndi anzawo Amokito atakumana zikhoza kukhala bwino kodi mkumano umenewu akuyenera kuchita initiate ndi ndani no ndi nkhani yabwino kuti tikuyang'ana mwantu kumenewo kuti ndicho linga choyira kalakadi in its genuinity nkhani imene ikhoza kuyambira kuna kuli konse unayankhulira Secretary General Malawi Congress Party that was the statement ya statesmanship kuti uyu ndi Secretary General wa chipani cholamula ndiye akudziwika nawo kwenezo kuti zinthu izi tikuzopezeka tusefe tili involved kutali kuyankhula maona mtima kumene kuchani that was an initiation and I can tell you kuti iwo aja ndasika the general anzao Amokito ayankhulana ndipo amayankhulana kwambiri so what they discuss kuti zipitilire chipani ndi chinthu chachikulu ndikofunika kuti pena paliponse pamene pali utsogoleri mu chipanipo padzitenga zimene akuluakulu aja kukambira naso kuntundako in this case I do not know in the hierarchy of DPP kuti kodi the vice president mene aliliye achimwenewa ndi secretary general mene ali wamkulu kwa kusindi kudziwa ndi ndani chifukwa chakuti atakhala kuti zimene akachitazi anayankhulana kuseriku ndi Amokito a secretary general na awafunsa kuti kodi eti mukuyankhulana zofuna kuthetsa chipolowe ku Malawi kuzandali awauza kuti tikuyankhulana koma ndiye kuti ngati kwawo wakairake yawo imanena zokuti vice president ukhozopita ukapanga zina natukambirana zina ndiye kuti vuto likhoza kukhala kumeneko koma mukabwera ku Malawi Congress Party muona kuti zimene anayankhula Secretary General ndi zimeneso chikuchita chipani pofuna kupanga advance mtendero umenewo zokhala zinthu zofanana panopo kumanyamuka nkunena zokuti ikupita kunsero kumene tizakayende tokha ngati ineyo mtsogoleri wa chipani sikuyesatu kudziretsa kwako pa ntchito wa chipolowe agangata akapita kunsero kuti chimene chiti akaonetsa kuti adziretsa kuchita chipolowe ndi chani chifukwa mankhwala nkhali katemera mumamuyesa ati pobweretsa matenda awo mthupimo kuti iwo akadziyesa in the face of what pamene mutapita nonse kunsero nkuona zoti ife tagwirizana tinayankhulana ma secretary general kuseriku ndipo ma vice president athu ndi awo ma president athu ndi awo mudadayankhuliraso ajakwera kumchinji osama muyimba pita akuluakulu atavomereza ndipo tabwera pano kudzanena zokuti tonse tili limodzi tikudana ndi ntchito ya chipolowe pa a black missionary a one love one Malawi akukhala ndi wawo tinapanga ku Blantyre tinali limodzi anomani chisale anali pamenepo ndicho tinali limodzi nkuona zokuti ifeyo michitidwe ya chipolowe
onabo kunkuyu muntilole ndiupatseniso mpata posachedwa apa zikuoneka ngati amalawi ena akhala pa laini pano nthawi yayitali ku Lilongwe tingomva kuti akuti bwanji kumeneko. Jime Chazama wadzuka bwanji? Jime Chazama wadzuka bwanji? Your call has been put on hold. Banjire. Ndadzuka. Mwina mwamsanga atangocheza ndi amalawi awiri wokha pamene ulipo? Amalawi ndili pano ndi pachigwirizano musika muzinda wa Lilongwe ndili ndi amzika zina za mdziko muno zikufuna ziperekepo mlomo wawo pa nkhani imene tili nayo lero. Mwina choyambirira tidziwe dzina lanu bambo. Ndine Frank kuno kuchigwirizano. Nkhani yathu mwaimva mwina malingaliro anu ndotani potengera kuti zionetsero zimene zimachitikazi kodi boma limathandizapo motani? Ine maganizo anga ndona kuti palibe zimene zimathandiza zonse kuboma chifukwa mademo ena osamela machitikamo nkhala mkwiyo ndeno anthu ambiri amangofuna kuti zawo zikachita mchazikatheka basi iwo achazikatani azikadya zinthu zawo ndiye mademonstration sitimaona phindu lake chifukwa ngati apapa patikuona tikuvila times iyi tikuona panthu awiri andalewo akungokangana unasa kukumbana palibe unasa mana bwera ndi fundo zonoza za sinthe dziko koma umangokangana basi zawo zikatheka basi azija akale mbomamo ndekuti akamaliza mucha ndekuti satikumbukira sefe zamati mujaso amayiwala yoti mademonstration amakhala opanda phindu kwa ifa Malawi mademo eneni okuti azisintha zinthu sitinaonepo ndiye mademo siyaphindu kwa ife nzika amene timakhatugwira chiloko chawo. Tikuona kuti Friday limene likubwera ali mmodzi wakuluakulu a DPP akonza mademo amene akuwatcha kuti ndi olimbikitsa mtendere mdziko muno. Mwina inu mukuonapo bwanji pa nkhani imeneyi? Ndi zinthu zake zokhazokhala kuti podi amene akupanga mademo ndi munthu wandale tizipendiona kuti fanira kuti akupanga munthu wandale tizipendiona kuti zinthu zosathandiza koma nakhala kuti muna akupanga ndi anthu ena ake kuti akapangisa za mtendere zimene tiuna muna mwake anthu adakanena kuti atipita koma ndi munthu wandale tikuona ngati zosathandiza ndizopanda phindu zokhazokha zimene tikuziona palibenso zokuti za mtendere ndi anthu ona kuti angofuna kuti zinthu zawo zitheke. Amenewo ndi maganizo amodzi amene ndili nawo kuno mwina tidikireso ena amene amati ayikireponso mlomo. Chabwino ndikukhulupirira zokuti ndi nthawi Jime amene wa mwina akhoza kukhala kuti akwana kwa pano. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Pala achayimatu apa alowapo pa line achayima mukutimva muli pa line ipa? Ndimaona kuti line yawo ndithu imavutavuta kuti ati join apate. Komano tibwere kwa Gangata. Mwamva ndithu zimene alankhula akunkuyu amenenso ali akuchokera ku chipani china chimene inu mwina mumayikapo mlomo kuti kutheka kuti izi zikuchokera uko koma mwamva ndithu mmene alankhulira mukhoza kuyankhulapo zoti chani? Ndiyankha mwa simple kuti ngati chigawenga kuti ndinoda kwa DPP osazimanga bwanji zigawenga za DPP izo zimene anthuzo osazimanga bwanji zipite kundende ngati zigawenga za DPP. 2 ife tikuti MCP tikwadziwa anyamata nga MCP ndipo apa antoni mumuno singakusha maina pano from radio koma akudziwika ndipo amadziwika zithuzi athu explain osamanga bwanji mpaka pano anthu amene akwapanga polisi achani indakaka this most mina kana ma 4 zimene zikuchitika ndiye ife tikunena kuti ku DPP iwo zazigawengazo ayi zigawenga za MCP zimakwepsa zimanga mpaka pakali pano na miwa manyidwa almost week koma kulephera kwa amanga akunkuza anthu akulephera kwa amanga ndi chani bwanji apolisi anthu amamenyidwa apolisi ali pomwepo akasiku yamba anthu amamenyidwa apolisi pomwepo ndipo anthu adamangidwa kena atangowatenga upita kupolisi ukapatsa mabelo mpomompo munthu wona kuitsa matero ndiye tifanena kuti ayi tivomereze titani kulakwa mwamba kuli mulungu izi ni nale zimapita zimabwera koma tidzione kuti mwamba kuli mulungu ikamata mkhozi yankho choonadi kuti tsiku linake mulungu adzatijaja chifukwa timapanga zinthu moonena kuti anthu atitame mayankhulidwe choonadi chonye chichoke kwa iwowo
ngati achimwenanga kunkuyu akhamundali nthawi itali posa ineyo ndi ngovuta mayankhulidwe ngasena paito yankhula ine ndinena kuti zosema cha mulungu kuti ngati ukapanga mademo important abwina anathandize koma ineyo ndinene kuti mademo andikapanga ife ndilukhaukha amapemphero ndipo achilungamo. Akunkuyu mwina timalize motere wanda anafunsa kumayambiriro kuti apa mwina andale tikulankhuleni kuti zonsezi mukubweretsa ndinu andale chifukwa pati tisanene mopyatira wanda ndi anthu andalewa zikwanje zonsezi zimene tikuzionazi ndi anthu andalewa ndi akunkuyu munalankhula kuti tingochita mwachindunji nkhani akuti ndi chifukwa chani aboma mukanika mpaka na lero kungomanga anthuwa zithuzi zilipo tiaone kuti kodi anthuwa ndi a DPP kapena ndi MCP chikuvuna nchani kuti mpaka lero masiku 7 apita koma anthuwa sanamangidwe tiaone kuti kodi wa UDF nduti wa DPP nduti wa MCP nduti kaya ukhapa na ukha the fact kuti ukhapana amangeni tiadziwe kaya ndi wa UTM kaya ndi wa MCP kaya ndi wa DPP kaya ndi wa chipani chanja as long as a police ali pompo and anthu achita za chipolo we police agwire kenaka anthu azikaululana okha ife we just don't unless akunkuyu atiuze kuti a police atu they are not capable kuti kagulu ta zikwanje zikwapo anthu 20 mpaka na police MDF yonse kukanika kuagwira tiyankhuleni akunkuyu nthawi yatha leya ino mayankhulapo ndi wamkulu wa polisi mayankhulapo ndi mneneri wa polisi pa nkhani zimenezi boma sitimauza polisi zochita mwakamba za 7 days yachepanso mudzinazo kuti papita nkhale miyezi zitachitika zinthu zina zimene anthu sanagwidwe zinachitika zinthu kuphedwa kwa anthu 7 days papita nthawi itali if we narrow down to one event tiponya tiwapatsa kasikopo kochepa tiwafunse za miyezi kuti zonsezi mpaka napatsa miyezi musadagwire anthu chifukwa chani tizifunsa mafunso olondola ngati amenewo so mukandifunsa kuti kodi chifukwa chani asakuagwira ine yomwe chiza nawo apolisi kuzota apolisi angakwe ine ngakene zinthu zoposa zimene akuyankhana nenera apolisi sokuti akufufuza amene awapanga charge ndi ntchito ifeyo ngati citizens mokuti mmene akunenera achimwene angawo kumanena zokuti chifana apolisi sakupanga ine those questions ifeyo tikadzachoka nthawi ina yake tonse pa dziko pano tikakhala ndi mwina mamemories opena adziko athu adzakamba kuti kodi polisi idatani zaka 30 zina zake zaka 20 zina zake polisi inatani because zimangositha mbali so as citizens we must face it kuti zimachitika mautani ikakhala mbali ya DPP kumenya anthu apolisi akuwa ikakhala nthawi ya boma lina ena kumenya anthu apolisi akuwa chimachitika icho ndichiti let's reform the service izikhala koya tonse nduna ya boma so yatifusaso ife amalawi vuto lake ya polisi akumavuta kuti abwere pano nthawi koma kumbali kuanda kumanena apolisi kuti ndi andale omwewa ife tikachita atitumiza kunthalire vuto lake ndi andale omwewa amene akumazanena pena motero amaopa kupsa manja ife tikuyamikeni kwambiri nthawi ndi imene yachita njiru olemekezeka kunkuyu koma gangata musanapite koma nthawi ndi yatithera mungotiyankha pang'ono amapempha kuti simungayimitse kaye kukuti ana akulemba mayeso muyankhulapo zotani zimenezo zotheka komano pali ma conditions amene ndifale anthu kamila nawo ngati lero ndi ma meeting ama organization angawo amene kumana nawo amene pati investment zonse tondimangamatundwa koma iyo simatheka kale ngachifukwa yana jana zoveka kwambiri komano pa ma conditions amene fatili kuli zimene zichitike zikomo kwambiri tathokoza kwambiri taona pa MDF akugwira ntchito bwinobwino mbuyomo taona pa polisi akugwira ntchito bwinobwino nzotheka mwina ufunika kuti kukhala tisachule mayina anthu koma anthu akukumbukira amene agwirira polisi ntchito mbuyomo mkankhula kwa anthu nako apolisi you're free gwirani ntchito yanu bwinobwino musamaononge dzina lanu. Thank you very much abaso ndi mmene tamalizira program yathu yakulinji lero pa 2 July 2025 tikumanenso sabata ya mawa lolemba nthawi ya 5 minutes past 5 ine delay 5 minutes past 7 rather ine delay ya malekano pitizani kumvera maprogram otsatira pano pa wailesi ya Times. Amalawi kulinji no kumavenya kumavetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzungwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwali akoti akuti baji kuti usaruka kulilabe
nanga solora ledesi ya odija chirugo chuyenda panji nanga ngani zonyati sasurijani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma usteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuga panji daga nzile dio kuhuriyani kulinji tikudalira inu kulinji